Mar saol díobhann téama tá dhéanamh going an tachtain seo ná spás agus an córas grain agus mar sin de. Agus níos tá mí chun dána dhéanamh bunathe ar sin agus an tanamatá an dá ná an spásra. Ní me se chun an dáin a léomhdíobh go fólín, cá mé drúnaí beag smaoine bhíanamh ar dús. Céad iad na focail meastú a bheocha stigin ná dar a bhenam an spásra. Tá mé gur gur scrada sé bhíd mach, éon ochil le néchar go tú ná smaoinehar, nó scríbhigh síos iad agus tá me se scríbh na focail ar a gláirbáin a hagan isteach an maintin. Which bray? Roilen. So tosso me le spás. Réalt. An rian. Kedelle women an smaoinehar. Beidir spás lung. Mar taistelíonn siad is spás lung. Agus céad eile. Gaeilge beidir. Nis tá cúpa ceann an sin. Táim cinnte go bhfuil níos mó agaí. Beidir go cúpa ceann na cín céineáin. Weil anis tá mé chun an dáin a léamh. Agus siad go mé gur gan ina sibse ná, go néistó sib go cuaramach leis an dáin, agus féach bhfuil éon ceantas na focail atá scríofa nó ráta agaí is tiste dáin. Feicim id cé choráidhrilib. An spásra le Bertha ó Brádaigh. Ba bhaile am dul don ghealach, lá éigean tríos den éir. Támán ag mé mo spáslang, sús amach faoin spéir. Nach beag se go hálan gol go fada leis an ghealach. Meas tú céad a deicá agus tú húsán. Ba bheal am sa féchan síos ar a dain agus féchant cén cumatáir, agus féchant ar na réalta ar únaí beag níos gcíreachób. Bheag se andas nach meach. Fuair me chola spásra ó nullig ó mentín. Beag an chola nuair sin armsa is mo chóta mór báistí. Nuair a chrisimid an ghealach beag picnic agan ann. Beimid an sin ag ithe linn is ag breanú ar an dain. Ní racha mé roáda ón lung ar agla dullar stré, ach ballóig mé roiint clocha, so le síhigh mé chun té. Filhamid sa spáslang, go díreach tar éis an té, mar ní mór don bheith saoile, I má labba rivan é. Nis, feicimid cén céhéad is na focaile a bhí iste sa dáin sin. Ra bhéon cín agaí? Táim cínta go raibh? OK, so bhfuil an spás ann. Ní dólam go bhfuil ach tá spás lang ann, fuair me an ceann sin ceart ar réon nos. Cheann eile gealach, níor lú sin gealach, lú sin gealach, lú, an rian, ní dólam gur lú sin rian. Bhí cúp ceann amsa, beidir gur níos mú agaí. Wel, tá mé go féchant ar cúpla focail a bhí iste sa dáin sin agus na bríre chomá. Ceannas na focail a dúrúg nó spás lung. Sin in rud ina mín san spásra ag taistil ann. Spás lung. Bailach eile beidir nó cinna feiciil múnaín beag difriúil ná rucéid féidir sin úsáid chomá agus colla spásra. Nis colla spásra an rud a bhín sa chahabh ag a spásra. So colla scola úsáid an téama sin, colla sport, colla spásra. Nó céanna. Filhamid. Meas tú cén spíle filhamid. Well, ag fila ná ag tacht arás. So fiúnar ceann tú ticéad trénach. Úsáidan tún focail me gur a ticéad filta. Ticéad le bheith an tacht arás chomá. Agus ceanna bhí sa bhéir sa déirnach freisin ná ní mórdam. Cé is spíle ní mórdam? Ní mórdam círín se cahamé. Tá orm. Cahamé bheith saoile. Beidir gur thug sí faoi deara sa dáin sin, dáin anaías go raibh na bríthir scríofa san aimsir áisneach, so rud a bhéis a tarlú sa todhchaí nó amachcha seo. Mar hampla, tamánhaigh, bé ceann nábhrialta, beidir gur thug sí sin faoi deara, nuair a chrisimid, ní rachaí ceann eile nábhrialta, ballóig, síhigh, filhamid, go leorach ab scríofa san aimsir áisneach nó amachchan seo. So cúpla focail nua fólama, spás lung, colla spásra, filhamid agus ní mórdam, cuimhnimh ní mórdam, caithimé.